Peb ua lub neej nyob rau lub ntiaj teb no, muaj ntau zaug zoo li txoj kev uas koj taug tsaus ntuj nti, muaj ntau zaug ua rau koj tag txoj kev cia siab, es koj lub neej tsaus nti, es koj xav hais tias cia kuv tuaj mus ntshe yuav zoo dua, xav nyob los lwj lwj siab, nyob los mob mob siab, mob los muaj muaj kev nyuaj siab li ces cia kuv tuaj mus ntshe yuav zoo dua. Tiam sis tus phooj ywg kuv hlub, kuv xav qhia rau koj hais tias tsis txhob tuag mog, txhua yam yeej tsis zoo li yus xav os. Es Vajtswv tsim koj zoo tshwj xeeb heev, Vajtswv pub koj, Vajtswv tsim koj muaj ib tug ntsuj plig. Es koj saib mas, tej me nas me noog, txawm hais tias lawv tu teg tu taw tu tiv lawm los lawv yeej tseem xav ua neej nyob, es yuav cas koj thiaj xav tuag? Vajtswv tsim koj zoo tshwj xeeb heev, tsis txhob tuag mog. Yog hais tias koj tuag lawm ces tsuas rub kev txhaum ntxiv los rau koj, ua rau koj tus ntsuj plig haj yam txom nyem ntxiv mus xwb os mog. Txawm hais tias muaj ntau zaug koj lwj lwj siab, koj mob mob siab, koj tus hlub tsis hlub koj lawm los koj niam koj txiv nkawd tsis to taub koj los ua siab loj es txhob xav txoj kev tuag mog. Es hnub no cia li tig los rov qab los, txawm tias muaj ntau zaug koj hlub hlub koj tus hlub, koj niam koj txiv nkawd tsis to taub koj los ua lub siab loj. Txawm tias hauv lub ntiaj teb no tsis muaj leej twg hlub koj, tsis muaj leej twg to taub koj li lawm los kuv qhia rau koj hais tias tseem tshuav Vajtswv hlub koj mog. Vajtswv nyob saum nws pom ntsoov koj, nws pom koj lub neej, nws paub koj tej kev nyuaj siab, nws paub txog koj lub neej, nws paub thaum uas koj nyuam qhuav yug los koj tsis tau yug los thiab koj lub neej mus txog thaum kws koj lub neej xaus. Vajtswv paub yam koj cheem tsum. Es tus phooj ywg kuv hlub, txawm hais tias tsis muaj leej twg to taub koj, tsis muaj leej twg hlub koj, muaj ntau zaug koj lwj lwj siab los